Hallo jieda, dit es Pastor Quentin von Deer Run Church hia en Leamington, Ontario. Sent een poa Wäakj trigj, wua ekj latste Video moaken deed. Un ekj docht, wia wada Tiet, om een korte Aundacht-Video moaken fa ons. Un een Dinkj, waut mie oppfelt es, es en de latste poa Moonaten ha wie aus Christen, wie aus Mennoniten, sea väl Videos jekjikjt un von wesse Kjoakjen aul Sorten jehorcht. Un ekj räd met Menschen, ekj hia von wesse Menschen, woo see doonen. Un een Dinkj es mie kloa. Gott, dee schauft en ons. Un mie kjeemen de Jedanken aun, waut sell wie doonen, wan Gott ons de Hoat rieren deit? Besondasch, wan wie Gott noch nich kjanen doonen, soo aus ons Heilaunt. Un soo, wie de näakjste poa Wäakj well ekj kjlien bät räden, waut es de Wadajeburt? Waut doo wie, om de Wadajeburt kjrieen? Un waut schauft de Wadajeburt en ons? Un soo, vondoag well ekj von waut es de Wadajeburt räden. Johanes Kapitel 3, daut es de Kapitel, wua ekj jleew de Kloaheit jäwen deit, waut de Wadajeburt es. Un daut es, waut wie wellen vondoag nu kjikjen. En Johanes Kapitel 3, un wie woaren de ieeschte acht Varschen vondoag läsen. Un wie woaren de ieeschte Varsch aunfangen. Un hia see wie daut Nikodemus kjemt no Jesus en de Nacht. Doa wia een Maun, een Farisäa, eena von de jüdische Huagen Rot wia. Dee heet Nikodemus. Un kjeem de Nacht no Jesus un säd: Liera, wie weeten, daut du een Liera best, dee von Gott jekomen es, wiels de Tieekjen, waut du deist, kaun kjeena doonen, wan Gott nich met am es. Un soo hia es een Leida mank de Juden. Un dit wia een Leida, waut wudd Rot jäwen no aundre. Hee wudd aundre sajen, waut see musten doonen, daut see rajcht wieren met Gott. Oba hee selfst wist nich, waut hee kunn doonen, daut hee de Radunk haud, waut hee aundre Menschen wull no leiden un no wiesen. Un soo hee kjeem no Jesus de Nacht. Un dit wudd een bät soo sennen, es, ekj weet nich, waut von de Kjoakj jie foaren, un if jie no de Kjoakj foaren, wan jie no de Kjoakj foaren doonen, wudd een bät soo sennen, auf doa een Prädja wia, waut nich Kloaheit haud äwa de Radunk. Un dan, dis Prädja wudd no Jesus komen un am froagen. Oba wie seenen nich, daut hee am ne Froag stalen deed. Wie seenen bloos, daut Gott, ooda daut Jesus am een Auntwuat jäwen deed. Un wie weeten, daut Jesus kaun krakjt seenen, waut en ons Hoat es. Un Jesus jeft am een Auntwuat fa ne Froag, waut hee hia nich jefroacht haft. Un dan em dredden Varsch sajcht Jesus dit. Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Soo Jesus moakt daut hia sea kloa. Doa es bloos een Wajch, wuaderch wie Gottes Rikj kjennen kjrieen. Wada en Johanes sajcht Jesus, hee es dän eensjen Wajch no dän Voda. Un soo, dit es krakjt soo, doa es bloos een Wajch. Hee sajcht: Ekj saj die de Woarheit. Dit es Jesus sien Wajch om sajen: Horch mol, dit es de Woarheit. Un dan sajcht Jesus wada en 4 bat 6, daut wie motten twee Jeburt haben. Ieescht es daut een Jeburt von Wota un dan Jeburt von Jeist. 4 sajcht Jesus dit. Nikodemus säd to am: Woo kaun een Mensch noch eemol jebuaren woaren, wan hee aul oolt es? Kaun hee noch eemol en sien Mutta Lief nengonen un wada jebuaren woaren? Jesus säd: Ekj saj die de Woarheit. Wäa nich derch Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich en daut Gottes Rikj nenkomen. Waut von Fleesch jebuaren woat, es Fleesch. Un waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist. Soo, waut es dis Jeburt von Wota, waut Jesus von räden deed? Wesse Lierasch un wesse von ons vestonen, dit meent, daut es de Taufe ooda loten deepen. Oba dit es nich, waut Jesus von räden deed. Wan hee von dit Jeburt derch Wota räden deed, hee rät von ons Kjarpa, waut jebuaren woat. Un wie weeten dit, wiels en Kapitel 6 sajcht hee, Fleesch jeft Jeburt no Fleesch. Waut von Fleesch jebuaren woat, es Fleesch. Un dit meent, wan wie to Welt komen, wie komen met Wota un derch Wota. Daut es, waut Jesus hia meent. Dit es ne Jeburt, waut wie aule haben. Wan wie een Läwen haben, dan ha wie to Welt jekomen derch dise Jeburt, derch Wota. Dan sajcht Jesus oba, Wan wie Gott sien Rikj wellen seenen, wie motten wadajebuaren woaren. Wie motten eene tweede Sort Jeburt kjrieen. Un dise Jeburt kjemt derch dän Jeist. Hee sajcht, de Jeist jeft Jeburt no Jeist. Waut von Jeist jebuaren woat, es Jeist. Un soo, wie motten de tweede Jeburt uk kjrieen. Wie haben aule dise ieeschte Jeburt. Un nu mott wie de tweede Jeburt uk kjrieen. Hee sajcht en de fefte Poat: Wan wie dise tweede Jeburt nich kjrieen, dan kaun wie daut Gott sien Rikj nich nenkomen. Doa es bloos een Wajch, un daut es derch de Wadajeburt. Soo, waut deit dise Wadajeburt dan en ons? Ooda waut es dise Wadajeburt? Dise Wadajeburt es de Oabeit, waut dän Heiljen Jeist en ons schaufen deit, wua hee dän oolen Mensch rutnämen deit, daut waut doot es, daut waut jeistlich doot es, wiels wie Sinda sent, un hee deit een nieen Mensch doa nensaten, soo daut doa een nieen Mensch, een nieet Läwen bennen es, wuaderch wie een nieet Läwen haben un kjennen en läwen. Un dan en 7 un 8 sajcht et wieda soo steit: Lot die daut nich wundren, daut ekj die saj, jie motten nie jebuaren woaren. De Wint blost doa han, wua hee well, un du kaust am hieren. Oba du kaust nich seenen, wua dee hankjemt, un weetst uk nich, wua hee blift. Soo es daut met eenem jiedem, dee vom Jeist jebuaren es. Onse Wadajeburt es een bät soo aus Wint, sajcht hee hia. Un et es interessaunt, daut Wuat, waut hia woat jebrukt en de griechische Sproak, es Pneuma. Un jie, wäa en eene Fabrikj ooda en Jeschaft schaufen, wua jie Jereetschoft brucken doonen, waut derch Wint, daut Jereetschoft woat jedräwen bie Wint. Daut nanen wie pneumatic en Enjlisch, pneumatic Jereetschoft, pneumatic tools. Un dit kjemt von daut Wuat Pneuma. Pneuma es daut Wuat, waut en de griechische Sproak woat jebrukt von dree Dinja. Daut es interessaunt, woo Johanes dit Wuat brucken deit, om dree Dinja toopbrinjen, soo daut wie kjennen vestonen, waut de Wadajeburt es. Un dee dree Dinja sent, waut en dit een Wuat vebungen sent, es ieescht, daut es Loft ooda Wint. Un daut tweede es Odem. Un dan daut dredde es Jeist, besonda dän Heiljen Jeist. Un soo waut Johanes hia sajen deit es, daut en krakjt soone Wajch, wua Gott en daut Blott nenodemen deed un daut een nieet Läwen wort, daut een Mensch wort, en krakjt soone Wajch deit Gott de Jeist, de Heilje Jeist, en ons nenodemen, daut wie daut Wadajeburt kjrieen. Hee deit en ons nenodemen, soo daut daut waut doot es, daut daut läwen deit. Un derch sien Odem haft ons Jeist Läwen. Un dan brukt hee een bät een Biespel. Wan wie sajen, daut es windich buten, woo weet wie, daut et windich es? Wie kjennen dän Wint nich seenen. Wie kjennen bloos seenen, waut de Wint deit. Un soo es et uk met een Mensch, waut wadajebuaren es. Wie kjennen de Wadajeburt nich seenen, oba wie kjennen seenen, waut de Wadajeburt deit. Butalich enda wie nich, oba bennalich sent wie gaunz aundasch. Butalich hab wie noch deeselwje Hoakjlia. Wie nämen nich Wicht auf, wie nämen nich Wicht aun. Wie bliewen deeselwje von buten. Oba bennalich, wäa wie sent, ons Drief, ons Senn, daut es gaunz aundasch, wiels de Jeist haft daut Doode rutjenomen un daut Niee nenjesat. Soo, daut es een kjlien bät waut de Wadajeburt es. Näakjste Wäakj woa wie seenen, woo kjenn wie dise Wadajeburt dan kjrieen. Hab eene goode Wäakj.